Tervist! Minu nimi on Tanel, või siis teisi sõnu HD Tanel. Olen 29 aastat vana, viimased 4 aastat olen teinud YouTube'i videoid. Eesti keeles olen vist Eesti kõige suurem YouTuber, või vähemalt eesti keeles kõnelev YouTuber siis. Miks mina peaksin olema järgmine parim ilma teadustaja? I have no idea, ma ei tea, mingi fänn saatis mind siia. Aga loodetavasti tuleb kõik hästi välja ja ma ei tea, äkki see on mingisugune minu uus tegevusala. No tervist kallid kaasmaalased. Täna siis vaatame järgi, milline on ilm. Ja ilm on üsna segane, sest et on olemas vähese, tähendab homne päev on meil vähese ja vahelduva pilvisusega ilm. Kohati võib tekkida ka mingisugust udu, nii siis olge väga ettevaatlikud, kui te sõidate kuskil tänava peal. Puhupidaja kagutuul 3-50 km sekundis. See tähendab, et kinnitage ennast maakülge mingisuguse superliiniga, sest et väljas on kohutavalt tuuline. Väga tore teile uudiseid edastada. Mina olen Tanel. Näeme homme taas.